ase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda unsialia utagiti showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokia riso ryao chingaki ogoswasa liga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kindi gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi natagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri. Wewe ndio unamsababisha yote haya. Hebu subiri. Unafanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu kule. wangu na wewe mbona unaitafuta? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Unieleza nini? Sijui mimi nimekoma. Unieleza nini? Life got better. Werire buya mwanchwa omo ligereria ndonse sorigetie TV yao ya Getembe ime na isiko ya gusi abengo etrase omtandao o YouTube Getembe TV mutandao Facebook Getembe TV na boigo chinsa mochirichia TikTok na boigo X go se Twitter na boigo mwancho muligereria as go etrase app ya Getembe digital app yu ere ase mtandao go se chinsa mochirichia Google Play Store na boigo App Store nigo na gokwaniringa obwairire buya na inde lia kabiri ncherigo ngoro kwaro ni ototo nyengiri litukaliga lia chumane chitaliki 22 omotienyi no yokane mwaka bashirwe na 25 na mange na kwaligana lyo mancho muligereri korwa chinsemo ao imena isiko ya gusi na oito kubwatana kwa nsemo ijibanyirilyo niga korwa Wilson Makoli kwa tangakima hane gatia na kwaliganiri bana bakachinka cyabo asenge njuko barutota na kubaho baremu family pole sana kiagara bona muri familia yamo
na tebire pole sana batatu hagati ya bali basiriti amagima abasomo basokono obwenyomba kwa ni gwa chinsemo cha itierio karimu yana ototangana okoronya rechi kwa kagere by mampi wacha ndagera eitu ako ina basani kuri town oyo mobo Rogers Muturi wate Gadman batokonya na abandi bali ba Manchester batokonya abasamaria abaya ao westokia gusira ya mate eyuere no bolemeru chinsemo chia marane twasegetirwe gochengereri tukeria World Earth Day tosimike biriri emetembia amone emeteri indigenous trees egati yabalikiwe bitabu gochengereri tukori naliense ase gosimeke mete chinsemo chia North Mugrango na mwanchwa omurigereri kionga chinsebire ni gotoko cha kuru chinsemo chia itieri jwe gotoka bunge ya Bonchari county ya Kisii ase omugando monne obwabairi abasani amone amate yegati ya bali abasiriti amagima abo magigayo kugwerwa ni nyumba amatuko makego aetire banyaraka babako ni gwa somo yega onyaraka bako koleka ase geti getierio egati ya bali bekirana somo yego yunga mono mugumandire bwe county ya Kisii muskedo nyarori siaburi omokonyi bomo speaker bwe county bwe bunge ye county ya Kisii omoske Jacob Agaka egati ya barayibanda bange abanyaraka bako bolinga enjira eligigwe amate Jonsi elianyate kwa kanyoro gwakoko enyaraka kwa kanyora obwene bwabo muri kito diponi asanya nigekirana chinseme cyo na gutolera ndiro roboti rokobwati Namatuko 15 aetire maega yoko wa kwenyomba chinsemo chetire suneka na kubabwatirania abasacha batano abo babete bagusia magimabo abwabwo asa matanga yoko baenia abasacha batatu bekenyore kemo kurwa segwodi ya bugia kumwime yebunge ya Bonchari abaigani go baumeranete na makweli amubasokano chinga kibale kuligeria chiamate cyabo umugwimenere bwe county ya Kisii Doris Saburi na boigo mu deputy speaker Jacob Bagaka bwe county assembly ya Kisii kati yabo nabarai ao nigo baikirana chinsomecho bunenchirejemo yokwena na engora yabo. Kila siku watu tunasema amuka nenda kazini, alafu watoto wanafurahia, wanajua baba mama anarudi na chakula. It is very painful. Hizi familia zote Mungu awapatie neema na Mungu awabariki. Mimi sijaifanya siasa kwa matanga, nimewapea pole zangu Mungu tikarabuya na ende mbata vipole na nchi na chira asokorenta pole yane na mbe ya masi familia jisatu ngatiga igagisa basi cyo bwabo na nyorte nafasi no mungu na bomo gavana tukaenda baka chinka cyabo asenge njoko barutota na kubaho baremu family pole sana kiagera bona muri familia yemo na tebire pole sana asenge njo usiria abantu baini mangana ya kurwa kabete twatarire nainu twabeire nainu asa magomba manene go bana bagikirege kore kyo gutabwatia amachiko yobwagachi ngana boneke nderete kuirira obotamero bwechi amate chinyinge enyomberia ekere tuachiete kwenye bwati ntuanyorete nga abainjinia be county amaraba to ba NCA mbali geteriwe babale ko kanyu umuntu olitagendera kuagacha enyomberia omuntu olia kaenena akagendera kuagacha ebichuma gete mwana ochagendera kuagachira birobyo chinga kiechecho siasa nigo yana kigwa asegetige iterio aseba kireke uko oyo kabere omuwaziri w'oburendi bw'eme Dr. Fred Matiang'i kuburia burai bwense asobochori bolebosio. Ninaongea kama Secretary General wa UPA, chama ambacho Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatumia kwa kutafuta serikali ya 2027. Na sisi tunataka kusema ile serikali ambayo iliyoko kuna maovu mengi ambayo wamefanya. Kwa sasa hivi tuko na kitu inaitwa SHA ambayo haifanyi kazi. SHA inafanya kazi ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Kumekuwa na shida mingi, pesa ya wananchi inatumika vibaya. Na tumesema Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ndiye atakayekomboa Kenya. Ekyaba kusibono ko ikatwebe kamo mune nyumba yo mugusi. Abantu bonse kibisa kubansire kwebe kamo.
kabagenderete kwebekamo nabanarete gotebanga intwe bagusitwe bekiramo twe speaker tole maega ya matiani amangana ali bali goto sireli kurogoroganga kubinyamira ngamaraga bakoleta baraga igai mogeta kagende press ya katebanga yaya batiangi no mwana ominto nje namotige yeko geryo amakweli ya igamu basokano ni gobono aichanetie abange ngaki serikali bono yaburiwe kwenekyanga obotuki bwakorirwe bwesaine na boigo cia mateti gacyanyorire oboene bwabo. Naleta rambirambi zangu kwa wingi sana hapa kwa sababu tumewapoteza ndugu zetu watatu, John, Boaz na Richard. Huu ni mkasa mkubwa. Nataka kuungana wenzangu viongozi ambao wamesema kwamba haki itendeke. Kuna utepetevu inaitwa negligence kwenye upande wa mjenzi na kwenye upande wa mamlaka ya serikali. Vile mnavyojua, yule mwenye nyumba atapelekwa mahakamani na atashtakiwa kwa kosa la manslaughter au murder. Serikali imokia tua. Serikali imokia tua abana bali banyorobo sibole bwabo. Familia nyorobo sibole bwabo. Kuripotire gitaseni kiao kia Gatembe kuroiga segeti Gaterio Grounds kutoka ime yomuchusuneka ebunge ya Bonchari county ya Kisii literana ni gonkoro kwa Dipon Asanya na omwanchu murigererie ritukeri morioka magaye gitaseni kia Gatembe kumurikira yamate yomungina Rebecca Sabrone uyoro motakanwa ando menyete na bana batano abo asemia amenyira barwa asemia ketano ebire yalire magayo mugakoye gusira abo metere obogima abakongu nigo chiamate na bairi na basani banyaka bagwesokia kubwatuka abakonyi gochia ase amateyo asacha kwagatirwe nyumba nabo igokoegwa ebito byo gutumika asobogima gwakira rituko gati abali banyaka bagwesokia gwetira se kyombe gia omwakiri Joshua Makonyarenji nabo igo ababwata n'abatyotereri be team ya Manchester United anene monkurase orogongo ruwe county ya Kisii munagotumonye murikito Daniel Ontiri Nili tukeli morioka liaetire kuruegeta seni kia Gatembe kimurikiro mugano wobogima obokongu bomosubati Rebecca Zablon asorboti ruabene ikiga uyo olirete na koboria gokonywa kubwatekana nugukwa kumugakoye kuri umwaka wekiri bubere na 13 na gatigara kali na bana batano nabono nigo bogima bwa mukongerete timbo atikende ngoli no sukuru abana bakwanda basali abakobera isiko sukuru mbalikochi ndagera ngwende konde ndagera ya mawo toka ndacheti ya konde tokorara tokwala mwasabera to igama mbreke gosira to mawo to arara sinkolegasi kubwatekana nayo mosubati iga na bana bae niguritukulia lero omugasoba balira niye magega yogochaka kwagachirwa enyombenya inse yekyombeke mo gitari ye serikali ya Joshua Makonyarenji uyoro mwakili kurwa sense ya Canada kulinde oromo byare webunge ya Kitutu Church North nechinga kitcho Rebecca oteba bonabono otinyi wa maliga maigule bya mwanga gachire nyumba bya nande bya natwereirwa matuka mangi sana abakire bya mono wakanyore nchimbya mono na bakonga gachira na inumbi ya mono nasati gakoro muruberi oyu ngendra ko baigo tingonya gutweru tetangala ni gwake popo wetera asabisi ya Enyarenji abo bisabaiga bakoragwa na Stella Tinega na Edwin Otachi nigo rero bachakia bene obwagachi wenyumbenya ase amatiga egetambokero bateabuna ngwetera sugusukigwa no moyo bugwancha twaroche abali igoro yo bokongoro muchio yase TV ito ya Gatembe inde ekerenga yeto no gokonya abandu bali bari resfanere basic community twachicha tuchakoranga mbokongu kiborororo tonyore go solve twacha lende twanyorire ngenyombe kene nyomba teyo bono muroberi twansira igano ibo kwagache nyomba muroche yarenga twatagwire twansira omusingi rinde tumubekire nyomba kurwa buna inda abana bale genjera tuligereti bale health wise mbali buya tubwato program tubaire nyagitari baligereriwe because ndoroche ngamba bwate shida ya malnutrition
barigereriwe baegwa mariogo alafu tumakora na kini school chiko igoru tore sento basira abana babagende school umwana umenyetekerare abwata fingia no bongo bwaye bokoba very sharp lakini onyoro umwana mentally kari disturbed to kunyoro no nyine school ga kugenda gusoma burungi nakikiagera twachaga iga torora abana aba tubatebinga no turamona barabo nabo tokuba mentor so that bagende school nabo tokuba mentor at the same time babe health wise buya asense mwende getambo kirekiga ni okiago kigati yabamenyi abo bayikirana na barabo batebaiga nabwato bakongwa sana kwini ngambia mona mwacho makonya abantu bayatandikitega buri umutwera aga mwana kwini ngambia mona mwacho makonya mwayo simborogane abarogane kiama kwa kwita mutiosa tamteno ngende abadire kwagacha ngo bakira ngambia mona singendi mubwato moyo yoro murabu machira konya mwana buno yo musibati buno yo no baguma bwarebe kandi ukino ukimutungu cenjibure abo umuntu kubwamana abana barebeka tukubakira mbiyamana Joshua Makori Nyarinchi nigagendere kuba haso mostari obusyo haso guthira chiamate au kurwa sorogongo rwogusi ekigenderete gwetera amakongu au obuyabo igo bagenderete kogokerwa asabana boda abagenderete kwagachira bibanda aborokigwa bakorirwa uniform mase chiskuru egati yibikundi binde binge chinga kecho boigo Lutik Marube nigara abatyotereria betimu ya Manchester United kurwa soro sagia rwakisi Awaigo mugasorero bakobo bokonyi au hasinkeiga egati abo chindagera chianga egati yobokonyi bondo bonge awaigo wabotukwa kurwaso musike Rogers Moturio Guardian nobokonyi bonde ni kuboigo warolekanete kurwabo litukoregoro chinga kigetaseni kyagetembe kyamolekere torobo tyoroiga asabarigirira bande awaigo batumete bitoro bakoragwa na Dennis goikirega iga anya twara roko ninkora nyombe yoragatuga umukare muyana ototangana okoronya rechi kwagakire by mam twacha ndagera eitwa ko n'abasani kuri town oyo mobo Rogers Muturi bata Gadmat apakonya n'abandi bari ba Manchester bapakonya iko nada gosaba onde wenso kuna tune story yi nyombeye ita wakonya muswati usaragere naga nituko kani nagwata bana bakonde school next week still muy golire bisieri mocha obe kokoboko nyasaye nabakona Nkuruba dirigeta seni kiagatembe kuriganse bunge ya Kitutu Chache North e county ya Kisii Ertrene nguruko Daniel Untiri Mwancho moligereri lituko lya lero nigo lya lenge lituko limaniteka ni mankanete buna World Health Day gosiri tuko linene lyo gochengera ense gosiri ense nagwatakana amono ko bakweli tukaliga nigo abaliki bitabo bakabake korwa ase ebunge ya North Mugirango banyaka bakomera lituko lya lero nagochengera litukaliga gwetira ase obosime kibwemete okwana na gatembe nigo banyaka bakwaneke buna gwetira sogoche kwa bamo nigo banyale kwa bakolika ebitabo bitatu ikabonega nigo banyaka bakubuli bagendere gusirwa elikonyara kugendera gukinya ebyego byabo anene muno kubwa korwa ase county anene muno county ejo eyenyamira ezanyaka bagotengatira abake gusira ebyegwa goikira bono iga muri gito fatika disemba niga twaliganyo roboti rwa senjera yoboikirana Ekero ritko lya rero rire eryo bosera bwense nigo ekiombe kyabariki abake abo bare aborokiwa bagosoma ase kisukuru guchakira area yoboroso kuika area ya secondary abo bachiramo na kurika ebitabu abwase bono iga barikire kuike bitabu bitatu nigo rero batwara umuyiga wo guchengera ritukeriga ase basimeka emete ni wanafunzi ambao ni waandishi wa vitabu na ande balikire vitabu gwetani vitabu bitatu na babonzi buna mubarocha na banafunzi bagosoma chi school bali ko primary junior secondary na bale chi secondary schools na ntobwata bande bakora last year baguja join na university so ni njengo bakora mentorship tobwata bana ga wanafunzi yange 25 gange yaitenene no kulike vitabu as many books as our lives can sustain us na kusimeke mete menga sobonge korengana n'umwarimu wabo oyo kubatieria aborokiwa abaiga nigo akwerera igoro yekirenga kyabo keritiko lya rero kyogochamo na guchaka ogusimeka emete
twasegetirwe gochengera ritukereria World Earth Day tosimike biriri emetembia amo nemeteri indigenous trees emenge yabo ebwate herbal medicine anene mono to conserve our environment tosimike emetaso bonke naende tubwate sio musiko ito musike William Ruto as aspect ya yoko simeka 66 billion trees Kukwana kurase kanisa yegi Adventista ya Kea igie gutoka imenye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira nigo abamenyi abo baitaine asaya iga nigo babwatuka obosemya bwabo igoro yobuya bogosimeka emetebu na area ye avocado enjira irakonye chiamate chiga chokonyora wainze chiobukado mjibwate chibesa igo batenga nyendi abantu mwanje mwezi chiobukado ya kireta bauti madukale ya kireta bauti iro chinyenge sikwa masana watu akonyo tonya kwa konyu kuna abaraya baida bana bono muna amosinyaligo bare batokonya bindi bibere ko mugabe konya abana aba egere aro baje ko bato gotoro umubuya ujibuzi aiga ibasaba serikali enene kubwatirana amone serikali ye county gochamo na gusira ebyegwa na ebiga bono iga CPC yagire igetagete abana abanyore ebintu buna bone ebyewe bikebike nabona baje ko like bitabu yuma de bitate bigorwe mo ba support egere bitabu bibuje bigorwe egere banyore baranyore finance kidogo ira bakonya kana mu bigore bitabu ne ebiya na mo biso meme nabakore bitabu nga batemete kulika na abana bakebale batemete kubirika konya abana bona utwanyore abana ba mambia teri buya oranyora umwana bwate talent lakini kwanyora nga no alinjira gagende gusuburu ikaranse bosoro abande boimuka baji kunyuse marwa abande gusiniki nyasore gusingi kiango ya nyoro bugimo bwabo kareki baserikire ikina gina gukwana gaki mwali kuwanja mubakonye ase aborokiwa abo barikire ebitabu ebiga ensemo yabo ningo babwate ayayiga ase kirenga kyabo kyogochaka kurika ebitabu. So far I have written like 2 books, and that is the Let Me Breathe 2 and Black Tuesday. I come from a quite having challenging family where I wanted to watch other people outside there who are also facing challenges which are like mine, more than mine, so that they can be working hard day to day and never give up. Hiko ripotera Gatembe kurwase kinyore kiga kya Kea eyego toka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Njefatigad Isemba na umwancho mo ligera litokera kase bunge ya Nyaribari Chache nigo mujumbe we bunge yo umosike Sairi Chanda anyaka bagakora etaro yo kurututa amagendero ime ye bunge yo hanene mono ase egwodi yebeno asanyaka bagako bwatrana amo no mumsie begwodi yo omosike Steve Arika kolengana no mosike Sairi Chanda nigatabna nigagenderete kuminyokana kobekomokia kwane kabnangwikirania le chira chionse chiri alierete abamenyi ebe bunge ya Nyaribari Chache igoro gosechinga kichiobo choryo bonne bo mwaka bochirwe na 22 munago tumenye mulikito Daniel Ontiri nase wodi yebeno ase bunge ya Nyaribari Chache ase kaunti ya Kisii asabamenyi bagesere omugasolero bamwarigani mu bunge wensemiga umusikeza irijanda ase taro ya magendero ya bange bagokera ukwana chinga kecho musike janda nigakwanira mukyoye bugosiria obutumiki webibeya ase Nyaribari Chache na yankorengana nechire cyalire tabamenyi bensemiyo chinga kyalinge kuli kirogo cyobunge. Nimekuwa nikijaribu kuhakikisha vile nilisema wakati ya campaign kwamba tunataka tuhakikishe tuweke stima kwa kila kijiji, kila boma ya hapa ya watu wetu wa Nyaribari Chache. Hii mambo ya Ekebea nimepiga marufuku. Ukwana chinga kecho nigoboigo hasege tabasae kogendera kwebangamo na gukonyeka kurwase kegancha kya Nyaribari Chache. Igetambokero atabuna kibwenete kubwatirirwa elio bekonye baraboka banyene. Nyinyi mulinichagua kwa sababu munataka kuona maendeleo, si ndio? Na mimi ninataka kuhakikishia mbele ya Nyasaye mimi nitafanya ile kazi ambayo mumenipatia
kuhakikisha barabara zetu tunatengeneza, kuhakikisha vijana wapate ajira, kuhakikisha wamama na vijana na wazee wengine wapate pesa kidogo wajisaidie kusonga mbele. Ase karo ekyo boigo nigo agikere gati ya barai abo bakumora gekyara aso murobolio ye bokwene no bokonyi wechindagira nabona abange babo tibomanye tigoro yobotaka. Ati wanasema janda kazi yake ni kupatiana tu mchele, sukari, unga. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie tofauti ya janda na hawa wengine ni kama mchana na nini? Na usiku. Mchana na usiku. Na mimi wakabla wazazi wangu wafariki, because baba yangu alifariki na mama pia alifariki, lakini walinifundisha ukiwa na kidogo wepea hata jirani asilale njaa. Igoti gatubwaterane onde bwensi ogoje nane nabateti ngaibenu ndo kanya bantu mheshimiwa wametusumbua sana, wanatoka ward zingine wanakuja kukutusi hapa ibenu. Moske janda ni gali gati ya barai kurwa sorogongo rwagusi abagenderete kubeka omokia kigima semeremo nichinga kecho holira gucha kubeka omokia hasi chipara na kogendere gusuguma ibirengo bya masomo nkurubateregeza seni kiagatembe kurega bari chache hasi kaunti ya Kisii. Ertere nguruko Daniel Onchiri. Mwanju muligero ligo ikirabu no tokugenda ase studio ya kabire tunyaka batokonyora obosemi abwage tembe kurwa somugaka o choi nyambasura togwirana na magina kwariganania ase kionga chinsaibire igo tosuka gochya. Baraka ninjo, ninjo tembe, ninjo dorome, mangana mati, bangina ninjo. Ne tanto walimo kuna kumania bakungu abo kana kereko mwana kuoma na mwana kogamba ni bina bitalwine no matenge kya bakungu ko matukama no kora kitoko bwa mukungu kinda kachibona mogende kwanza nayo kubwatura be kumenya nsuri wako kabisa ucha kabisa na ndi kumbo mukungu na roko macherete kya bakungu ni oge kugamba matuka matata to kogambi mukungu kino mubuwe ekina kya bakungu ne kya matuka matata ko agutuka mabu na ndalirira ni akego ayo noroko macherete hayo kubu ikia bakungu niyo gekugambwa matukama na ya mukungu jana kuriye gukeu Baraka ninjo, ninjo tembe, ninjo dorome, mangana mati, bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iri gatigati wekari guri iri abantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
nabwate amone kisimiki ye uru nabwate amona mabaki. Karibu nando mwanjo muligira senseme iga ya kabere yekeunga chinsa ibere mugumere bwe county ya Kisii musikedonya Doris Yaburi niganyalekaba gagosegeta na kurua ekobolia konene buna serikali yanene mono ye county ene kibuna amalio gongo tokale sinyagitali sinyaga wakone kibuna ase binto byonsi pebiri bigane iri kubura maliogo tagani iri kubura ase sinyagitali na nigo abwente kone kigwabuna maliogo na ase sinyagitali chinga kichionsi. Tetanus, anti-rabies, tulikuwa tunalia hakuna dawa, lakini siku hizi nasikia hata anti-rabies hakuna. So there is a big problem. Kama kuna kitu abantu baminto Madam DCC, sasa kama hakuna dawa hospitali, hata kila mtu akikufa, nani atatupigia kura? Afadhali hata mpate dawa, mukose vitu zingine. Kwa sana kia abantu baminto, yani mwenye ana communicate kama kuna kitu devolution ilitupea ni mambo inaitwa health. Health ililetwa kwa county, ndio inasimamia. Tafadhali, nimesikia kuna watu wetu wa county hapa. Wacha dawa ipatikane hospitali. Hiyo ni kazi ya county, sio kazi ingine. Pea watu dawa. Ndio watu watakuwa na nguvu tena wapige laini warudishe hiyo county kwa ofisi. Musinyime watu dawa, yani dawa gaki tigama lioga benyagitaji. Kwa kumalizia sitaki niwapatie maneno mingi, naona inataka kunyesha. Mimi chief, wakati ulinipigia kweli mama hospitali, bosa akanipigia akaniambia hata kuna mtoto anasoma Ichuni Girls, vile mama alikuwa mgonjwa, mumetumia pesa na umwanjo muligereri omwamusie we ward ya Masimba omosike boss Mairura nigaenekeirie bamenyi be chinseme chio buna nigo chipasari chiriange gosoka na kwabete na kwabuli abanyako bakwirobere kigima eliko nyaraka bakonyora chipasari chio boigo mosike boss Mairura nigamenta buna tingaki obochorio bone bu mwaka bwo 2025 ebere boraike nigara chikonyara kabaga kwanira abamenyi be chinseme chio na kobayerera boronge ekero keria chikoba gakorigia asobochorio bu bwa 2027 isi onyorete form aibono tegia mato ngotumanda mangana moche kuichicheki Masimba ekire gerikonyekere kotin nkiaru etororo abaruari wanyagitari wa free medical camp from Oasis dera bareria kerage sorry ria Pius not Masaba maambimba toke sirorokwe undo bwata mangana ya mauga ko muruma amaino amaruire mbalimbali okoya ndo ruari for free mbatuate mbabwata mariogo bakoba aburi gioka nekyo monge na donya toto ikero ikine kiabangi ne kiabangi ebibinde nyamwera watu watakutana hapa kwa uwanja lakini bonandigereti bateye bakonge buti mutu wa 2027 akamuraga kena kawe Daudi agaitoro rioyo Goliath Daudi daitete Goliath nyanga nara batana na gozena ki ekarangorge nyanga buya ndoko munyakani birundo yake egarongo murire buya ndoko nyarana birundo. Sasa mimi nawatakia mazuri, wakati ikifika tutajirusha kwa uwanja, ile kiti nitatafuta nitatangaza. Sawa siseni na umwanjo muligererio muwasiri bwe byombe amone biashara gosobonjererio bakoboke omosike gwiki iri ambesa uparanya niganyaka bagakobolia buna abagavana nabo gabakwanyi bagavana banyaka bakorigerigwa enchira yakonyora chibesa chidichio gotimuka gose chiabogotu gose chimanyika buna pension chingage banyaka bakorwa obokoreri bwabo gochia ase serikali chichi county aniga gocha matuka make magayo kwanekigwa buna omokonyi bo mugavana omokoro bwe bunge bwe county ya Vihiga nigo anyarire kobogosi nigamenyete ubugima butari obuya korengana nekerengo kiae na nigo aikeire gose yabetereirie erekoni echingo elia nyaraka bagakogenderia ubugima bwae. So the former deputy governor of Vihiga, Mr. Maswach, selling firewood. And I recall very well that when I was the chairman of the Council of Governors, we pushed this issue of pension
the pension for former deputy governors and former governors. Unfortunately, this has not been successful, but I don't know why there is a different treatment in that the state officers, we have members of parliament, members of the Senate, they are getting their pension. Even me, having served the years I served in parliament, have some pension that I'm getting. You know, we should, as a government, we should respect even leaders in retirement. I highly recommend that now we have a new SRC commissioners in the office. They should take this issue seriously. Na mwancho muligereria murai bwense omosike William Samoei Ruto nigachaka etaro yaje ya magendero gose yo kwariganirwa agochia asensi ya China ase akagere gochikobera ase ense yo gwetania gose goika amatuka tano ase agochikonyara kabaga kobeka okugwana ao ime gose egati yense ya Kenya amo nense yo ya China egati yabo erokorosibwa kwegetigie chindege gya JKA na boigo okogendererwa kwegetanga kiereli ekio kama ikitabu na SGR. Na mwanjwa omo rigarali omo governor mukoro yubo igoro muwasiri bwa amangana yebyombe bikebike no bonjero bakoboke umosike wikiri wa mbesa uparanya nigata na serikali nigebegete chibesa ibirengo bigoro byokwandika ibunango kini bale obonjero gosobuma amono nibirengo bya bonjero bakabake ime yanse ya Kenya unenjera yamwe kwenekya huna abakenya kwenyorera bale gosaba sangwe kwenyorera bale emiremo ibakora ilikwenyorera ngeli ya keralito. Tunajua youth wengi ndio wanasumbuka, hawana kazi, hawana vile wanaweza kuendelesha maisha yao. Ndio kwa sababu serikali ikaja na hizi project ya Nyota mmeambiwa ni nini, project ya KJ tumeambiwa ni nini, na projects zingine mingi. Kama mjakuwa registered, sasa program kama hii atafaitika. Chukue hizi mafunzo mmefunzwa hapa kwa maanani. Serikali ikiwa na miradi, kwa sababu najua matanga kuna makelele mingi, hata hamsikii vitu mtu akitaka kusema. Na hapa mmesikia kwa utaratibu, mmejua pesa zenye ziko za serikali, mchukue mfanyie miradi zenu. Hizi pesa mtapewa
mwanjo murigere ligo ikirabo no tugukorera ekeonga chinsa ibire asenchira yobo ikiranu cheni gongoro kwaru ni ototo nyengiri korwa sasa memenyerio niga korokwa Wilson Makol na boygo transmission nigo korokwa DJ Atsan go Kevin Ongeri maigaji kamera korokwa Wilfred Matundra tomeranda chinsanya ase ekeonga chinsanya asenchira yobo ikiranu. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa liga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke liga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyo mucyugo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra search number chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko murete Roka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya building and civil engineering asetokobundisa building technician level 5 na level 6 civil engineering level 6 building arts and masonry level 4 plumbing level 4 na level 5 carpentry and joinery level 4 land we gonna level 6 egati chinde chinyinge